Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит азҿлымҳара иаԥсоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: аԥсуа маҭәа аӡыргара иазку аицлабра, ашәарыцара акультура иаҵоу амаӡақәа, аинтернет хархәага Яндекс аԥсышәала ицәажәеит. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аӡынтәи афестиваль «Мандарин» иааиуа ашықәсыжь рныҳәамза 6 инаркны 10-нӡа амҩаԥгара азгәаҭоуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит амилаҭтә маҭәа иазку аицлабра. Иара мҩаԥысуеит Урыстәыла Ахада игрант абзоурала. Аицлабра еиҿкаахоит асасааирҭа «Интер Сухум». Аиааира зго изыԥшуп аԥаратә ҳамҭа. Уи адагьы афестиваль «Мандарин» апрограмма рацәа азгәаҭоуп. Иара шышьақәгылоу Наала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсуа маҭәа знык убла ианыҵашәа, уи гәнукылоит, хашҭра амамкәа. Ҳаи, шьыри, есымшааира исшәындаз ҳәа уаҟалоит, избанзар аԥшӡара адагьы аԥсуара ныҟәнагоит. Иара аҭоурых аиқәырхаразы, ԥхьаҟатәи абиԥарақәа реимдаразы, уи аӡахра знапалаку иаҳагьы иӡырыргаларц азы ауааԥсыра ирылаҳәоуп аицлабра, иаҳа иреиӷьу аԥсуа маҭәа алхразы. Быԥсҭазаара лашазааит. Аҭоурых ажәӡом, агәалашәара ахьынӡаҟоу аԥсы ҭоуп, еиҭеиуа ирыциуеит. Аԥсуа маҭәа иазку аицлабра мҩаԥысуеит аӡынтәи афестиваль «Мандарин» аҳәаақәа ирҭагӡаны ажьырныҳәа 10 рзы. Иара еиҿкаахоит асасааирҭа «Интер Сухум». Аҭыԥан алахәылацәа ԥсыуа маҭәала еиларҳәо амодель илышәҵаны арбарақәа еиҿыркаауеит, анаҩс аӡбаҩцәа ахәшьара арҭоит. Ацкы аԥштәы аҵаулара инаркны, аԥсуара аазырԥшуа аелементқәа рҟынӡа изызхьаԥшуа рацәоуп. Иалкаау акритериақәа рыла аицлабра алахәыла аиааира игарц азы ирҳароуп шә-баллк. В конкурсе будет три номинации. Первая номинация — это лучший абхазский женский костюм. Всё самое важное, то есть всё, что мы можем передать, да, через костюм, это культуру, историю. Даже вот мы можем, наверное, как пример привести: девушка, одевая национальное платье, она даже стоит по-другому, она статная, красивая. И абхазки всегда славились элегантностью и своим достоинством. Второе место — это лучший абхазский национальный костюм мужской. Там также будут представлены критерии, они все у нас перечислены в ваших памятках. Это система критерий оценок, по которым компетентное жюри будет оценивать ваши наряды. Аԥсуа маҭәа иазку аицлабра мҩаԥысуеит Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд абзоурала. Уи азы иазгәаҭоуп аҳамҭатә фонд 300 нызқь мааҭ. Уи рхы аладырхәырц рылшоит аӡахра знапалаку ауаа, иазыԥҵәоу аҭыԥқәа маҷуп. Аицлабра шымҩаԥысуа алаҳәаразы аиҿкааҩцәа аҭааит хаҭала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет. Сара схәыҷы аахыс даара сыбжьы избон асахьаҭыхра, амаҭәақәа ҭыхра абас. Сгәы иҭоуп иацысҵарц ари аус. Макьана ус исыздырӡом ишырӡахуа, аха исҵоит, даараӡа сгәы иҭоуп. Аԥсуа маҭәа мамоу, аха исҵахьеит аиубка, ацкы, абас иҟоу амаҭәақәа. Макьана ҳарҿуп амакетқәа, иаҳхәоит даараӡа иԥшӡоу аба, иалаҳхәоит хыхь иаҳшәаҳҵо амаҭәа. Иара убасгьы макьана иаҳҵоит акроиқәа, апокроиқәа, реглан ҳәа иаау, иара убасгьы полуреглан, даараӡа ирацәоуп иаҳҵо. Ари амилаҭтә цәа зхоу аусмҩаԥгатә аҽалархәра зҭаху афестиваль аиҿкааҩцәа шәрыдҵаларц шәылшоит. Иҟалап иӡырыжәгарц ишәҭаху ацкы шәкәалаԥ аҿы акраамҭа иҵәахызаргьы, мамзаргьы ҿыцны ишәӡахыша ак шәымазар. Хымԥада, ҳаргьы еидҳарбаша ҳамоуп ҳастудентцәа зныкымкәа. Шықәсыцыԥхьаӡа еиҿыркаауеит аколлекциақәа, аԥсуа националтә костиум рхы иархәаны иҟарҵаз, иахьатәи аамҭа иақәныҟәо аҿар рышәҵатәы. Хымԥада, ҳастудентцәа рхы иаладырхәыр ҳҭахуп, иалгазгьы уажәгьы аҵара зҵо ажәлар ирдырбаша рымоуп. Ари еиԥш иҟоу аконкурс алшара дууп. Аӡынтәи афестиваль «Мандарин» уи аицлабра адагьы ишәыднагало рацәоуп, иаҳҳәозар, ашықәс ҿыц азтәи аԥсшьара мшқәа раан ҳтәыла акультуреи атрадициақәеи ирыдҳәалоу рацәахоит. Иаагозар, аграфикатә проект аиҭаира еиҿкаахоит ақалақь Тҟәарчал. Убас Аҟәа агәаны агастрономиа иадҳәалоу апроект азгәаҭоуп. Проект «Возрождение», граффити-проект, будет реализован в городе Ткварчал. На спортивной школе будет возведён мурал в этническом стиле командой художников, талантливых молодых, Кадыр Тванба и его команда будет реализовывать данный проект. Одна из наших основных локаций в городе Сухум — это площадь имени Багапша. Там будет проходить гастрономическая часть мероприятий. В частности, мы планируем создать 50-метровый торт. И каждый житель, гость может прийти в этот день и попробовать мандариновый торт. Ирацәоуп аӡынтәи афестиваль «Мандарин» аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәдырбарц ирҭаху аиҿкааҩцәа. Еиуеиԥшым акциақәа инадыркны, ахәмаррақәеи акәашарақәеи рҟынӡа шәызҭааша ҟалоит. Амаӡақәа зегь раартра азыҟалом, хымԥада. Аха абраҟа иҳәатәуп, ажьырныҳәа 6 инаркны 10-нӡа шәгәы шыдмырҿыӷьуа, шәыԥсшьара мшқәа гәалаҟазара бзиала ишәхышәгаразы. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәақь аанкылан ашәарыцара аҵыҵра аԥсуа хацәа аӡәырҩы рзы иԥсыршьагоуп, уимоу егьгәыҟаҵагоуп. Ҳабдуцәа биԥарала иааргоз ашәарыцара аԥҟара еиламгакәа иахьа уажәраанӡагьы иқәныҟәо рацәаҩуп. Ашәарыцаҩ бзиа зегь реиҳа зшьуа иакәӡам, аԥсабара пату ақәҵаны иазныҟәо иоуп рҳәоит аԥсаатәқәеи аԥстәқәеи ирзышәарыцо. Ҳаицахәаԥшып анаҩстәи анҵамҭа. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс изызҟазаз ршьа иалоуп ҳәа ззуҳәо ашәарыцара ауп. Ашьха дыҟа, ага дыҟа, ашәарыцаҩ бзиа еснагь аԥсабара пату ақәҵаны иус дазнеиуеит. Ус иҟан ажәытәан, ус иҟоуп иахьагьы. Аԥсны ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкыҩцәеи реидгыла иалоуп 12 нызқьҩык инарзынаԥшуа. Аидгыла ахантәаҩы Шамиль Бигәаа ааигәоуп уи еиҳабыс даналхыз. Иара иҳәоит, иахьагьы имаҷым ашәарыцара бзиа избо, ԥсыцқьала уи иазнеиуа ауаа, аха еиҵааӡатәуп аҿар, аԥсуа шәарыцаратә культура рылаҵаны. Иахьа шамахамзар иҳадҵаало аҿар маҷҩуп, аха дара ашәақь аахәан абна илалар ииашам. Ҳаидгыла ахықәкы ҳадҵаало ашәарыцаҩцәа ашәҟәы рыҭара адагьы аҿар рааӡара ауп, иҳәоит Шамиль. Аԥсуа культура ашәарыцара аганахьала аҿар аус рыдулатәуп, избанзар ашәарыцара иныҟәо, нас астаж змоу, урҭ ииашан ишышәарыцоз, ишымҩаԥыргоз убыс ацҵара иаҿуп. Аҿар хәыҷык ҳадҵаалара уиаҟара рацәмаҷуп. Хәыҷык убри аус адулатәуп, акультура, аԥсуа культура, аԥсуа ашәарыцаҩ икультура, убри хәыҷык иаҳцәыӡуа ҳалагеит. Насгьы иара ашәарыцаҩцәа, нас, дара акатегориақәа рылагьы ирыҽшоит, иуҳәозар, ари, нас, ԥсшьара мацараӡам, ари аԥсабара уахәоит, уаԥырхагаӡам, ашәарыцаҩ дунеихаан аԥсабара даԥырхагаӡам, дамыцхраауазар, ари доуҳауп, ашәарыцаҩ аԥсуа изыҳәан ари ныҳәоуп, ҳара, нас, ҳатрадициа аганахьала иуҳәозаргьы, анцәахәы дҳамоуп, ажәеиԥшьаа ҳәа, ари аԥсуа изыҳәан акультура дуӡӡоуп. Ашықәс зегьы азы абнатә ԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рзышәарыцаразы аамҭа азылхоуп. Шамиль иҳәоит, реилак ишамам ҷыдала ашәарыцаҩцәа рхы иадырхәо, ахылаԥшра зырҭало адәқәа. Дара ачашәараан рхы иадырхәо еиҳаракгьы ақыҭанхамҩатә дәқәа роуп, аха хықәкыла ахылаԥшра заҳҭаша ҳаур иҳалнаршо рацәахоит. Абраконьерцәа ҳәа изышьҭоу ашәарыцаҩцәа раанкыларазы ицхыраагӡахоит. Дара аԥсабара ааха ду арҭоит, ҳара урҭ иахьынӡаалшо ҳарҿагылоуп, аха макьана ҳамч рықәхом. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилаки ҳареи ҳаимадоуп ари азҵаара аӡбаразы, иҳәоит Шамиль. Ҳәарԥсара иаҵанакуа заповедная зона аганахьала уҳәозар, уа ашәарыцара ҟалаӡом. Ашәарыцара ҟалоит азакәан ишаҳәо ала, анхаҩы аԥырхага ахьимоуа, сельскохозяйственные угодья ҳәа иоуп, амхы уахь аԥырхага амхо, нас иара мандариноума, изакәызаалакгьы аԥырхага ахьаумҵо, ашәарыцара сезон аныҟоу, ашәарыцара азин умоуп. Шьхома, гома, аԥырхага ахьиумҭо, анхаҩума, иара аԥсабара аԥырхага ахьаумҭо, заповедная зона аҿы ашәарыцара ҟалаӡом. Уи аҭыԥқәа ауп, иҳазхоит аҭыԥқәа, аха абри заповедная зона ҳаргьы, нас, даргьы аԥырхага раҳамҭо, ҳаргьы, нас, зехьынџьара заповедная зона ҟаҳҵар ауӡом, уи иагьалҵӡом уҭаххаргьы. Аӡын аамҭазын иазышәарыцоит ашьабсҭа, абнаҳәа, амшә, хәыҷык нас иларҟәны, аҩада аганахьала уҳәозар, ақәасаб, абӷаб ҳәа изышьҭоу, уи жәытәнатә аахыс аԥсуаа шәарыца, нас аԥсуаа азышәарыцон, аха иахьатәи амш азыҳәаны аекологцәа ируӡом, ашәҟәы ҟаԥшь иануп. Егьырҭ зегь ҟаԥшь ианым, нас охотничья дичь ҳәа изышьҭоу, убри уазышәарыцар ауеит. Борис Багаҭелиа ашәарыцара дхәыҷы аахыс дазҟазоуп. Иара иҳәоит, усҟан иҟаз акультура иахьагьы ишааиго. Знык ашәарыцара ҳәа инҭыҵыз ауаҩы уи агәыбылра имкыр залшом. Ашәарыцаҩ бзиа зегь рыла деиқәшәазароуп, иҳәоит Борис Багаҭелиа. Саб дшәарыцаҩын, иашала, нас уи ара Аԥсны ахы-аҵыхәа ашәарыцацәа зегьы дырдыруан. Ари иҟынтәи ауп агәыбылра шыскыз, ашәарыцара шыскыз аԥхьаӡа. Ну, ҳазлалагаз, нас, ардәынак сшьуан, егьун схәыҷын, ҳәыҳәк усҟан иҟан, аԥсаатә ыҟан, ус ауп ашәарыцара, нас изымбози, ашәарыцара ианцоз, ианаауази, рцәажәара, ртәашьа, ргылашьа, рышәаҳәашьа, жәеиԥшьаа ртәы ишалацәажәоз зегьы ус, нас убри агәыбылрақәа скит, ус ҳәыҳәшьра ҳцап ҳәа сахьыргаз, аҳәыҳәқәагьы рацәаны иҟан, усҟан уажә еиԥш иҟамызт, иҟан. Убра ашәарах сшьит, аԥхьаӡа абнаҳәа сшьит, схәыҷын ашкол сҭан. Уӷьыр ауам, егьыс ушәир ауӡом, амаҵ-мабақәа рацәаны иамоуп, иашала уҳәозар, нас ажәеиԥшьаа уи аманшәалара ҳәа иҟоуп, уманшәалахар ауеит, уманшәаламхаргьы ауеит. Борис иҳәоит, абнақәа ирхылаԥшуа ҟалаанӡа абраконьерцәа раанкылара шыуадаҩу. Ашәарыцара аԥҟарақәа еилаҳамгап, мап анакәха, ҳаззышәарыцогьы ҟамлар алшоит, иҳәоит иара. Иҟоуп аԥҟарақәа еилазымго, аҿарацәа иаарыҭоумшьо, абас оумашәа иубартә еиԥш аҷкәынцәа бзиақәа, абас ашәарыцара ҳанныҟәогьы, нас санырдыруагьы, сахьырхәаԥшуа, даара исгәаԥхо иҟоуп. Егьыс абраконьерцәа ҳәа ибҳәо, аԥҟара, ари аԥҟара аибжьеилгашьҭеи иҳзықәшьақәмыргылаӡеит иара. Дыҟазароуп егер, ашәарах абара акәым, иара ашьҭахь иаҳзымԥшаауа иҟало. Ара иҟалаз еиҭа рыцҳарас, уажәы уҩыза ҳара ҳхаан ус ҳшәарыцаӡомызт, алакә ааӡон, уажәыгь алақәа ааӡаны исымоуп, алакә ааӡон, лак ыҵоугоит, сык аур, шьҭак убоит, ашьҭамҭа узымбо иҟарҵоит абыржә иахьа ишцо, ицар, нас ирыԥшааит ночнойқәа ҳәа, ари ала ианаамҭам аԥхын, иаҳҳәап, амжәак аԥсоит, ани акы амԥсо, уи гәнаҳароуп убри иҟарҵо, ашәарах анушьо ҳәа ыҟоуп, ианумшьо ҳәа ыҟоуп, ицаны итәаны, иахәыҷы рбама, ду рбама, иршьуеит. Ашәарыцара зҽазызкуа ауаҩы ишәақь анаҩсан иҩызаны иваиргыло ашәарыца лоуп. Урҭ рааӡара ус имариаӡам, дара ашьацқьа рылазароуп, уи ҷыдала ирызныҟәалатәуп. Шамиль Бигәаа иҳәоит, ргәы ишҭоу ари ашықәс иалагӡаны ашәарыцаҩцәа рцәыргақәҵа аиҿкаара. Уаҟа ицәыргахоит ашьацқьа злоу ашәарыцалақәа. Ачашәара иныҟәо ауаҩы лада ныҟәашьа имаӡам. Убри аҟынтә еиҳарак рхыԥхьаӡара ашәарыцаҩцәа роуп ачашәара иныҟәо. Алааӡара ус имариаӡам, уажәы, нас, ԥышәара змоу ашәарыцаҩ иганахьала уҳәозар, уи изын имариоуп, аха ҿыц иалаго изыҳәан иара аԥшаарагьы имариаӡам, иабалак ала, нас, шьацқьам, уи ашьацқьа еиԥшӡам, еиҳа зшьацқьоу есымша еиҳа еиӷьуп. Уи ахарџь аҭахуп. Уажәы ахарџь аганахьала уҳәозар, шықәсык аҩныҵҟа алааӡара ус имариаӡам. Убригьы еилукаароуп. Нас арҵарагьы, арҵашьа удыруазароуп. Иҟоуп ашәарыцаҩцәа, хәыҷык ирцәыуадаҩуп убри аҭҵаара, иахьатәи амш азы зегьы ыҟоуп, иҭуҵаартә аҭагылазаашьа зегьы ыҟоуп, аха хәыҷык убри, ишԥасҳәари, ус, хәыҷык иагьырцәыуадаҩӡам, аха аинтерес рымамызшәа абыс алацқьа анырҵоит, нас ашәарыцара ирзарҵаӡом, убри аҟынтә нас адәахьы иаурыжьуеит, ргәы анахшәалак, уҩыза аҟаҵара ари, акала иуҳәозар, гәнаҳароуп, ари хәыҷык ответственность уман уазнеироуп, абри аҭагылазаашьа ҳазнеироуп, убыс хәыҷык аҳәара ҟасҵоит, иауазар. Есышықәса иааубаратәы абна илоу агыгшәыгқәа иҟарҵо аԥхасҭа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит, уимоу амшәқәа ауаа рахь албаара рҽазыршәоит, иҟоуп афактқәагьы. Уажәы проблема ҿыц иҟалеит, амшә апопулиациа духеит, амшәқәа ақалақь ирылалеит, Гәдоуҭа ирбон, абра Аҟәагьы ирбон, ари проблемоуп, Абгалаџ, Абга, ари зегьы анхаҩы аԥырхага изҭо ауп. Уи, нас, аҳәынҭқарра уахь рхы рханы уи апроблема аӡбара ҳаламгар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар ари проблемоуп, иара ачымазарагь дырҿиоит, анхаҩгьы иԥырхагахоит. Уи нас аԥара ҟәышь аганахьала уҳәозар, ҵыԥх иаан сынтәагьы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, нас ашәарыцаҩцәа, анхаҩы иара уск даҿуп, ирахә ныҟәигоит, уи зегь кажьны абгалаџь ашьра дзалагаӡом. Убри ашәарыцаҩцәа рхеилак ашәарыцаҩ ицхраароуп. Аџьаԥҳаноума, игу хәыҷык, нас уажә ихы инаркны ишьапаҟынӡа дырзеибымҭаргьы, хәыҷык ацхыраара ҟаҵатәуп. Иара анхаҩ ганахьала иуҳәозаргьы, хәыҷык анхаҩцәагьы ҳрыцхраароуп. Ҳаиқәшәара схы иархәан, аҳәара ҟасҵар сҭахуп, ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкырцәеи рхеилак аҟынтәи ааԥхьара ҟаҳҵар ҳҭахуп, абыс аҿар рганахьала еиҳарак, нас ҳшәыцхраауеит, аласба аума, иара нас ахымҩаԥгашьа аума, хәыҷык иззымдыруа ыҟоуп, абри абраконьерство хәыҷык армаҷра ҟаҳҵап ҳәа аҳәара ҟаҳҵоит. Уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, иҟоуп иззеилымкаауа, иаҳдыруеит, аха 5 шықәса, 10 шықәса рнаҩс ҳусқәа цәгьахоит, аԥсаатәи аԥстәи даара имаҷхоит, абри аус ҳаҟәымҵыр. Ажәакала, знык ашәақь аанкыланы ашәарыцара иныҵаҵаз аԥсуа хаҵа есааира уахь игәы ихо далагоит. Ашәарыцара аҵасқәа ззымдыруа иҭиҵаалоит. Ари иԥсыршьаго, зны игәы ҟаҵаго аусхк аҿы иҩаӡара шьҭихырц дашьҭалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Адгәыр Гәынба, Ахра Амиџьба, ҷыдала «Сабшалаз». Зегьы ҳаззыԥшу, ҳгәыӷрақәа здыҳҳәало ашықәс ҿыц аныҳәа ааигәахо иалагеит. Аԥсуа телехәаԥшра атематикатә дырраҭарақәа редакциа ишәыднагалоит алахҿыхреи агәалаҟазаареи зцу адырраҭарақәа. Иахьазы сколлегацәа аҭыхрақәа ирҿуп. Адырраҭара «Аԥсуа культура ашҭа». Аҭыхрақәа мҩаԥысит Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан аетнопарк аҿы. Ашықәс ҿыцтәи ахәылԥаз ахь ааԥхьара рырҭеит Аԥсны араионқәа рҟынтәи жәлар рышәаҳәаратә рыкәашаратә ансамбльқәа. Ажәакала, амаӡақәа зегь шәзааҳарӡом, аха аԥсуацәа зыҟәну ари адырраҭара аныҳәатә гәалаҟазаара шәзаԥнаҵоит. Аинтернет хархәага Яндекс аԥсышәала ицәажәеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы угәы иаамыхәарц залшом ҳхатәы бызшәа еиуеиԥшым ахархәагақәа рҿы ицәырҵуа иахьалагаз. Аԥсуа бызшәа аиҭага Яндекс аҿы аҟалара ибзоуроуп аекономиказы иреиҳау ашкол астудент Мирон Бараҭелиа. Иара аԥышәа аизырҳара дахысуан Яндекс аҿы. Мирон иажәақәа рыла, аусура мҩаԥысуан Аԥсуа Translation апроект иаарту абазаҿы. Яндекс иамоу атехнологиатә ресурсқәа иалнаршеит ҳбызшәа иҵегь ахаҭабзиара ашьҭыхра. Аԥсуа бызшәазы аиҭага аиқәыршәаразы сара акыраамҭа аус иадзулеит. Яндекс астажировка салагаанӡагьы сара схатәы аиҭагага ҟасҵахьеит, уи Аԥсуа транслейтор ҳәа иахьӡысҵеит. Иара Telegram бот аҿы изҭаху зегьы рхы иадырхәарц ирылшоит. Сынтәатәи аԥхын сара сгәы иҭаскит Яндекс аҿы астажировка салагарц. Уи азы сара еиуеиԥшым асобеседованиақәа исҭиит, ибзианы исҭиит. Уи аамышьҭахь август мзазы сара Яндекс апереводчик акомандаҿы аусура салагеит. Изласылшо ала, сара аԥсуа бызшәеи аԥсуа культуреи ацифратә формат ахь аиагара саҿуп. Сара сыдагьы имаҷымкәаны ауаа аԥсуа программақәеи адырратә базақәеи еиқәзыршәо ыҟоуп. Уи сара сгәанала даара ихадоуп, избан акәзар, ас еиԥш иҟоу ацифратә маругақәа даараӡа ихәарҭоуп, дара аԥсуа бызшәа алархәышьа иаҳа иарманшәалахоит, иара убас аҵараҿгьы иацхраауеит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, иаҳҭахын шәыҟазарц ҳканалаҿ.